Sbiwch ar y camera yn bendant. So, pwy ydych chi? Beth yw enw chi? Beth yw enw chi? Ydyn ni'n gyfer ateb, dim siarad. Mae e'n sgwrsio â ni. Mae e'n newydd ofyn beth ydych enw chi. Heilwen ac... Lona. Lona. Ydych chi'n aelod da o'r Gymdeithas Cymru Nottingham? Wrth gwrs. Ers pryd? 1961. Amser hir, felly. Amser hir, yn hirach na gynwan arall. Iawn. Felly, ydych chi eich dau yn byw yn Nottingham? Ydyn. Wel, i'r de o Nottingham. Ond yn reiddiol o Gymru? Ie. Lle yn Gymru? Llanberis. Troed y Wyddfa. O, da iawn. Abercynon. Abercynon? Cwm Cynon. O, dyloedd wahanol, felly? Gwahanol iawn. Iawn. Ond, ydych chi'n mwynhau byw yn Nottingham? Ydw, ond mae o wedi... Mae o wahanol i Nottingham ddwys i yma gynta. O, siwr o fod. Mae oes wedi newid. Yndi, Ydy. Ydych chi'n mynd yn ôl i Gymru yn aml? Ddim rwan, achos mae'n heulu fi wedi mynd a ffrindiau gyd wedi mynd i wahanol bartiau o Loegr, mae'n debyg. Ydych chi'n mynd i'r Eisteddfod o gwbl? Dwi'n mynd mor aml ag allai. Dwi'n mynd i'r Eisteddfod bob blwyddyn. Dwi'n aelod o'r orsedd. Dwi'n mynd i... Dwi'n perthyn i Cymdeithas Alawon Gwerin Cymru, felly dwi'n mynd i penwythnos hwnna. Gwaith pwysig iawn, felly. O, mae o, ydy. Mae'n diddorol iawn. Ydy. Wel, diolch am siarad y bore yma. Blesar.